Ale chcę Państwu powiedzieć, że to historyczna rada, bo naprawdę takich pieniędzy, jakie my w tej kadencji będziemy przetwarzać, realizować zadania, które są i mają służyć naszemu miastu, gminie i naszym mieszkańcom, takich jeszcze nigdy tutaj nie było. I mam też z tego ogromną satysfakcję, bo będąc od początku od lat 90. rzeczywiście ten boom budowlany jest zauważalny. To nie tylko inwestycje, to nie tylko ulice, to nie tylko drogi, to nie tylko wodociągi, to nie tylko oświetlenie, ale to ogromna praca również w oświacie, gdzie od wielu lat nie realizowano w żaden sposób zadania związane z remontami, inwestycjami zostały zrealizowane. To bezpieczeństwo naszych mieszkańców, ochotnicze straże pożarne, podniesienia poziomu, jakości, to wszystko wiąże się również na to, abyśmy żyli bez tych 24 sołtysów, każdy coś oczekuje, tak jak jest 21 radnych, każdy oczekuje również gdzieś na swoim terenie, aby coś było realizowane, ale to również 33 000 mieszkańców, którzy oczekują realizacji tych zadań, które dla nich są najbardziej potrzebne. I tą kołdrę tych środków finansowych trzeba w jakiś sposób umiejętnie podzielić i czasami pewnie też dlatego w niektórych sytuacjach mamy odrębne zdania i odrębne czasami podejścia, ale myślę, że tak się buduje właśnie demokracja. Żeby szukać najlepszych rozwiązań i tego, co dałoby nam szansę do zrealizowania najlepszej kadencji, która da możliwości rozwoju naszej gminy i ku pożytkowi naszych mieszkańców.